Good morning. Ni kanga dang excited, super excited. Kechiba nenoki meteter memetet, because tanü ya kanga dang special day ka lir. Aser kechiba special day ta asüngdangbo, ni amanger nenokia meteta litsü tanü ya ojala nunger anogo. Mother's Day. Wow. I'm super excited. Aser super excited dang masü saka super, super, superest excited because anogo ajak rongnung tanü ya oja nunger dang thank you ashiba, oja nunger dang ni na kanga dang meimer ta ashiba, aser oja nunger dang appreciate aser ta asüba anogo ka lir. Asenok tanep iba children devotion agidang, asenoki iba sentep ya akiyonga aodang sarasadema dang temulungjang nung sarasadema dang amentsü, aser tanübo asenoki special oja nunger atema Yisu dang thank you shia dang asenoki iba mapang ya agitsü. Anungji asenoki mezüng nung oja nunger dang thank you shia asenoki craft ka yangutsü, aser ibaji yanglur külen ano asenok tanurtemi wish asüba lir, ano iba sülenji oja nunger asoshi prayer ka lir, aser ano yamaji sür Tsüngrem o arutsü. Ni asenok den mezüng nung lai ka yamai azünger. Abitsümtsüshin 31:28. Lar chirnur saker aser la dang temoatsü ta ajar. Asenoki pei oja nunger dang, kü oja dang, ne oja dang, na ya ni asoshi temoatsü ta ashitsübaji kanga dang tetemsü. Aser ibaji sayua, asenoki iba tamaitsü sayua, oja na ni asoshi kanga dang temoatsü, ni na kanga dang appreciate asüra ta asenoki craft ka yangutsü. Aser iba craft ji yanglur külen asenoki oja nunger dang thank you shir külen ang agütsütsü asenoki temulungjang nung bilema lidaktsüner. Okay, asenoki iba craft ji yangutsü asoshi oset kar nendaker. Anungji asenoki mezüng nung either scissor mesüra ruler ana rongnung ka nendaktsü, aser külen ano glue asütsü akok, stapler asütsü akok, sellotape asütsü akok, anything na iba asem nungji ka asütsü, clip asütsü atema, aser külen A4 size paper asütsü akok, color paper asütsü akok, nenok kidang kechi paper lir ibaji ajungtsü. Aser külen zülutsü atema pen asütsü akok, marker asütsü akok. Anungji item ajakji asenoki iba craft ji inyaka aotsü asoshi, itemji asenoki poster asenoki item osettemji benarudi. Ni amanger nenoki item osetji benarur asütsü. First nung asenoki step 1. Step 1 nung asenoki paper ji benarudi. Aser ni mezüng nungi advance nung ni paper stripes yanglua lir. Aser asenoki A4 size paper asütsü akok, color paper asütsü akok, iba mai stripes yanglutsü. Aser iba mai stripes yanglur, nai kui ka yangluner yanglutsü. 10 na asütsü akok, 20 asütsü akok, nai iba stripes ya kui ka asüdir, iba maji ne necklace ji talangba talangba akümtsü. Anungji stripes temji nai yanglutsü asoshi paper ji benang. Aser to be exact, exact asütsü atema nibo breadth ya scale nung 3 centimeter agi. Na, iba ba ya 3 centimeter, aser pa length ya 20 centimeter. Na, saka nenoki, nenok kechi koma size aginer yanglutettsü akok, saka iba ajak ya na yanglutsüba paper stripes ajakji same size asütsüla. Kü den kasa masü nunga size ji nindang paper ji kechi size lir tanga rest ji ajak same asütsüla nai ambaji. So, nai item stripes ji asenoki tang yangludi. Anungji ruler asütsü akok, scissor asütsü akok, nibo ruler amshi, anungji stripes ji asenoki paper ji exact sa asenoki yamai mejepdi. Okay, mejeper südi, mejeper sülen asenoki paper ji jungjunga ayutsü, aser paper nungji asenoki kui ka mejepa lir iba paper ji amtsü, aser asenoki pen benarutsü. Tang mapang nung second step nungji asenoki inyaktsübaji, asenok dang, kü dang, ne dang, ojai, asenok alima nungi arudang nungi, oja nungeri, ojalai, asenok dang kechisa sayu. Na, kechisa sayu asenok dang. Itemji, asenoki paper shia nung kaka kaka itemji zülutsü. So, ni zülubatemji, ni example ashirba dang nenoki ano aika zülutettsü saka example ka, ojai kü dang surjoktsü sayu, na, cook. Ano ojai kü dang chiyungtsü achitsü sayu, ojai kü dang nokdaktsü sayu, to stand. Ojai kü dang walk asütsü sayu, na, jajatsü sayu. Ojai kü dang, o jembitsü sayu, talk, yes. Ano yamaji nenoki oja nungeri asenok dang kechisa sayu item ajakji asenoki zülutettsü. Anungji asenoki ni iba video ya asenoki post südi, aser post sür itemji zülubaji asenoki mapang tatsüka agidi. Okay, ni ya mangar nenoki zülur asütsü, kar asoshibo nenoki kechi bilemteter ibaji züluang. Na, ishika dang asütsü akok, aika asütsü akok. Aser külen nenoki ano mepiri nungbo mezüng nung ashiba ama, ano paper ji asenoki stripes yanglur külen asenoki zülutsü akok. Okay, tang mapang nung asenoki iba paper nai koma nung zülua lir, ibaji front asütsü, aser back side nungi yamai ring yanglutsü. Taser stapler agi staple asütsü akok, glue agi gum asütsü akok, mesüra sellotape agi stick asütsü akok. So, yamai ring adoktsüla. Na, so, yagi asenoki züluba do yangi lir, aser gum asüba do yangi lir. So, yamaji asenoki ajakji meyanglutsü, first ka yanglutsü, aser iba sülenji ano next paper, next stripe of paper ji amtsü, aser ano iba tulungi yoktsü, make another circle. Ano gum asütsü, staple it, glue it, it's okay. Na, nem mulung na. So, iba mai asenoki chain ama kaken, kaken, kaken ta yanglulu yong aotsü. Okay, tang asenoki ni amanger, asenoki iba mai yanglur asütsü, nenok indang paper chain, na, thank you paper chain ji yanglur asütsü. Anungji each paper na yangluba chain nungji word kaka alitsüla. Na, mezüng nung ashiba ama do na, aser nai miss out asü nunga kecha mali, nai yanglur külen na zülutettsü akok. Saka oja dang thank you ashiba indang, nai word kakabo zülutsüla. Aser ni ya, yamai nenem alir. Aser ni color paper balala amshi, aser yamaji nenokia color paper dang masü nunga, nenoki magazines asütsü akok, mesüra odang newspaper asütsü akok, doesn't matter. Na, saka nai kechi zülur ibaji tongtibangba. Na, anungji asenoki ibaji zülutsü, aser oja dang, thank you oja ta shir azükji inoktsütsü. Na, so asenoki iba azük ya, it's a thank you paper necklace. Oja nunger dang appreciate sa thank you ashiba necklace ka lir. Anungji asenoki ibaji oja dang Happy Mother's Day oja ta ser thank you shir iba azükji inoktsütsü. So ni amanger nenok ajaki iba paper chain ji yanglur asütsü, aser asenoki ibaji oja nunger dang agütsütsü, tila ka dang asütsü akok, simple ka dang asütsü akok, saka oja nunger dang thank you ashibaji parnok kanga dang pelatsü ta amanger. Ni ano lai ka yamai azünger, Abijemtsüshin 1:9 nung, netsü ashiba senzüka tiyutsü, kechiaser laji na asoshi mera taket narozük, aser ne tukong nung azük asütsü. Anungji iba lai nung ajemdaker külen, asenoki iba azük ya yanglur. Asenoki iba azük ya yangludang, bilemdangtsü ka ni asenok dang shir anener. Aser ibaji kechi ta süra, iba azük ya yangludang, na ya tang noktaka aliba, na taka yamai asüba o jembia iba item ajak ya shibai sayu ta na ya bilemer. Asenok ojala nungeri sayu. Na, anungji ni kechi nung lir, ni kechi nung noktaka lir item ajakji oja nungeri agütsüba, ojai sayuba. Anungji nenokia koma bilemer, oja nunger dang thank you ashitsü kanga dang tongtibang ado na. So asenoki oja dang thank you shia iba gift ya agütsüdi. Aser tang mapang nung, asenoki videos, short videos, asenok ajak indang video aginer saka asenok makok asünung ishika video oja nunger dang thank you shia aji video ji sayutsü, iba sülenji prayer ka oja nunger atema aser asenok dangi mapang tatsüka atema Tsüngrem o arutsü anungji asenok ajak ajema ajema mena ibaji angati ta ayongzüker. Oja, na kanga meimer. Oja, ni na meimer. Oja, ni na meimer. Oja, ni na kanga meimer. Oja, ni na meimer. Oja, ni na meimer. Oja, ni na kanga meimer. Oja, ni na kanga meimer. Oja, ni na meimer. Oja, ni na meimer. Oja, ni na meimer. Happy Mother's Day, Tsüngremi ojalatem moajang, amen. Tanü ojalatem anogo nung, onok tanur ajak tenüng nung, ni sarasademtsüdi. Kotak nung aliba Oba Tsüngrem, tanü Iba tebur tajung anepdang, ojalatem anogo ngutettsüsa, nai onok tanurtem ajak nem arishi tajung moatsüba asoshi ne tenüng asanger. Alima nung tebur tajung ozü sangnu aser anüng ita petinutem liaka, ojalatem mali tashi na mulung manen. Tanep alima ajaklen mopungsen balaka agi asüng. Ya tiyanglur Tsüngrem ya ojalatem anogo metet ta alima yimya agia sayur. O tiyanglur Tsüngrem, nai ojalatem nem ozü lima anitsü asoshi arishi talang aser kotaker terajem shisatsü moajang ni. Onok kibongtem anitsü asoshi ochi tamang sarasadem nüktsü agüjang ni. Alima nung kotaklen sayutsü nai ojalatem nem mangdang agüjangma. O Kibuba Tsüngrem, tanep ojalatem kar tanga shiranga yipten nung lira nai anepjangma. O Kibuba, nai ozü tila tanurtem sarasadem angashiogo ta ne dak amanga sarasademer. Amen. Hello, good morning, tanurtem. Nenok ajak anema alitsü ta imlar. Christian Education Ministry tesayurtem ajak nungi nenok dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Tanurtem, tanü anogo ya kanga dang tongtibang special anogo ka lir. Kechi koma special ta süra tanü ya ojalatem anogo lir. Christian Education Ministry tila tanurtem aser tesayur ajaki ojalatem dangi Yisu Khrista temeim salem den Happy Mother's Day wish aser. Tsüngremi ojalatem ano maneni arishi anema aliba moajangma, ibaji onok sarasadem. Amen. Tanurtem, ni nenok dang tasüngdangba ka asüngdangner. Nenok sakdang, aser nenok ipteni ai tashi nung, aser na tenük lapokdang, aser tenük shibangdang, na skuli aodang, aser na shirangdang, ne nüngdaktem alidang, ne tejashi aser tepela ajak nung, nai shiba ajar? Ni amanger nai oja ta ajar. Oja ta süba ya nai ya koma describe aser? Oja ta süba ya aikati ashitsü, kechi ya superwoman, kechi ya sarasademba taküm ka lir, kechi ya ajemalu, kechi ochi dang jembir, kechi ya shisatak ta balala asenoki ashitsü akok. Saka item ajak rongnung tajungtiba aser ojala dak aketba tanela kaji temeim. La temeim ya kecha dena metemdangtsü makok. Aser iba temeim agi lai chirnurtem, kinungpo aser kibong yangarteter. Ingi asenok den ni lai ka züngner, Abijemtsü Shin 31:28 nungi 30. Lar chirnur saker aser la dang temoatsü ta ajar. La kinungpo ya la sanga ashir. Tetsür aikati temsa inyakogo saka nai parnok ajak ajatetogo. Mera aketbaji külakoktsüba aser tebur ajungbaji amajok lir. Saka tetsür shibai Kibuba tsübudir la asangtsü tim. Ojalatem Tsüngremi chirnur pa metetba nung anitettsü asoshi, Tsüngremi anema aliba aser shisatsü maneni agüjang ta ibaji tanurtem sarasadem. Amen. Tanep asenok den lemsateptsü shimtetba laiji Tanabuba Chubatem 4:1 nungi 7. Kodang asenoki iba ya züngdi, Tanabuba Chubatem 4:1 nungi 7, 2 Kings chapter 4, verse 1 to 7, asenoki yangi angutsü amitsür ka aser lar jabaso ana indang otsü shia lir. Aser ni tanü benarunübaji, iba lai ajanga benarunüba onükji tashi angaba, obedient or obedience. Kodang asenoki iba otsüji reprangdi, iba amitsür la ya ainker chir kinungtsü ka liasü, aser la kinungpo sür la den jabaso ana liasü. Anungji lai Elisha ainker dangi aru aser pa dang ashi, kü kinungpo süogo aser ne tenzükeri Tsüngrem tsübu ta nai meteta lir, aser ozü chir ana alar semtem mechi benaotsüba arutsü lir ta lai ashi. Idangji Elishai la dang ashi, nai kü nem kechi inyakdaktsüner? Aser Elishai la dang ashi, ne kidang kechi lir? Aser lai langzü, ne kilitsür kidang kecha maka ajak agi tutsü pongdang ka lir. Anungji Elishai la dang ashi, nai oang aser ne kiyonger dang tutsü pongdang tazüng apuang. Ishika masü saka aika aputsü asoshi Elishai shia liasü. Anungji iba amitsür lai jabaso anaji aja, aser par asemi kiyonger kidangi oa tutsü pongdang tazüngji aputsü tenzük. Elishai ano iba kili amitsür la dang shia liasü, iba tutsü pongdangji apur, ne jabaso ana anir, ki tulongtibai yang ta shia liasü. Anungji Elishai ashiba ama, la aser lar jabasotemi tutsü pongdang apur sülen parnok takdang shibang aser ashiba ama inyaka liasü. Asenoki yangi angur, ingi amitsüla aser lar jabaso ana, tashi angadang ingi tetsü ashiba ama inyakba asenoki angur. Aser parnoki Elisha ashiba ama tutsü pongdang tazüngtem nungji tutsüji shiyoktsü tenzük. Aser item pongdang tazüng ajakji sünga ka ken ka ta aküm. Aser parnoki ibaji süngli akina yutli ta sa ayu. Tetsü jabaso ka dang ashi, jabaso, ano tutsü pongdang tazüngji ka benarung. Aser pai langzü, oja, joko tutsü pongdang tazüng mali. Idang yongji tutsü anena tok. Anungji iba amitsür lai Elisha dangi ao aser ashi. Aser pai pa dang ashi, iba tutsüji nenoki yokang, aser sentsüji oang, aser tanüngbatemji taküm na aser ner chir alitsü asoshi, taküm alitsü asoshi amshiang ta ashi. Temeim tanurtem, iba otsü nung benarunübaji, tanur anati, tanur ana jagi action ka inyakba angur. Aser iba action ji kechi ta süra tenati tashi anga, tetsü tashi anga. Anungji iba otsü ajanga shinübaji, tashi angabaji kanga dang tongtibang. Ano asenoki reprangdang aorabang, laishiba aya sayur asenok dang, tetsü aser tsübur dang tashi angatsüji kanga dang tim. Asenoki lai nung angur Ephesia tapu 6 tukong 1 nungi 3. Tanurtem, Kibuba nung nenoki pei tsübur dang tashi angang. Kechiyong aji tim na moatsütsü. asoshi, aser alima nung arishi alangtsü asoshi, nübo aser nütsü akümtsübuang. Iba ozüngji tenangzükba aketba mezüng ozüngji lir. Anungji Laishiba ajanga asenok dang sayur, tashi angatsüji kanga dang tongtibang. Süra ni asüngdangnübaji, tanur anati tetsü dang tashi angaba amaji, tanurtem nenokia nütsü dang tashi angar mangar. Ojai nenok dang lesson meranga bushiang, lesson bushiang, television mesüra computer ojang dang amshiang, mobile nung games tesai ojang dang sang, mesüra bangla Sunday school aser child oang, aser devotional sentep nung ateni wadi arung, mesüra sarasademtsü, mesüra nüngdakdang, nütsü nüngdakdang, ojalai ashibatem na ya angar mangar. Angara koda temoatsü lir. Süra ano ingi tasüngdangnüba kaji, tsübur aser oja dang tashi angatsüji kanga dang tongtibang. Süra bangla tashi angaba tajangzükji kechi? Tashi angaba agi kechi ajangzüker mesüra alangzüker? What is the fruit of obedience? Nai tashi angaba agi kechi süngjang atanger? Ibaji reprangdangra, nai tashi angaba agi ne taküm nung temoatsü angutsü. Temoatsü süra bangla aika dang lir, aser item rongnungji ni kar shinübaji. Temoatsü süra bangla Kolosi 3:20 nung shia lir, nai nütsü aser nübu tashi angara Tsüngrem mulung chidaktsür. Tsüngrem mulung chidaktsüba jagi asenok temoatsü angur. Tashi angabaji ajanga Tsüngrem mulung chidaktsür. Tanabuba nung, Abijemtsü shin 1:9 nung shia lir, tashi angaba agi, oja dang tashi angaba agi, asenok nem konang benarutsür, honor benarutsür. Asembuba nung, Anitet 20:12 nung shia lir, tashi angaba ajanga asenok arishi alangtsü. Pezübuba nung, na taküm nung takok ngunera bangla tashi angatsüji kanga dang tongtibang, aser ibaji temoatsü tulutibaji lir. Tatemsa ni shinübaji Tazüngkünem 5:16 nung shia lir. Oja dang aser tsübur dang tashi angaba ajanga asenok alima nung junga alitsü. Anungji tashi angaba süngjangji temoatsütemji lir. Aser item temoatsütemji kaken ka ta asenoki agitettsü. Anungji tashi angati ni ta sübaji shisemer. Yangi otsü nung asenoki angur, jabaso anati tetsü dang tashi angaba agi tenati temoatsü ka ajangzük. Aser aji koba ta süra bangla, tena alar tiai aitsüba aliba, tetsü ashiba tenia angaba yong, tena alar tia i aitsüba aliba nungi kümzük. Anungji asenok kidang tsübur aser tongtibangsa ojalai ashiba otem anga benshira asenok taküm nung takok aser temoatsüji angutsü. Asenoki tenangzükba ka agidi, asenoki dang teka tachijiji makangdi, aser tanü ojalatem anogo nung asenoki tenangzükba ka agidi, aji yamai agidi, oja ni tanü nungi tashi angatsü. Ojalatem nem taküm ya nai sempet tajungtiba agütsütsübaji tashi angaba ya lir. Koba sen agi malizüktetba sempet rongnung tulutiba lir. Anungji temeim tanurtem, asenoki iba sempet tajungtiba koba tashi angaba lir, iba sempet ya taküm Mother's Day 2020 tanü anogo nung ojalatem nem sempet iba ya agütsüdi ni ta asüba agi ayongzüker, Tsüngremi tila tanurtem maneni moajang. Amen.